Узы но вань, боры но вань, бичаны но мылкыд. Та пӧртэм мылкыдъёсты бугыртӥсь кырӟанэз уйпалась удмуртъёс адями улонысь кошкыку быдэсто. Мон тани та кырӟанэз кылӥ кулэм ватыкызы, мон вообще апрай. И мон каждый раз мон тае кырӟасько, мынам мурашки по телу всё время бегают. Сколько лет уже пою, и столько лет у меня вообще тӥни копак мар луи. Улонлэн радлыкез сыӵе: адями котырын котьку но кырӟан чузъяське. Удмуртъёс бордын гинэ уг, мукет выжы калыкъёслэн но улонзы крезьгурен тырмытэмын. Кылсярысь, ӟучъёс но, бигеръёс но пиналзы вордӥськем бере ветлан гур нёрто, сюан шудо, армие келяло. Ӵапак сое лыдэ басьтыса, Глаз ёросын малпанзы кылдӥз: крезьгурен но кырӟанэн тырмытэм храм кылдытыны. Мне очень хотелось доказать и показать, наверное, да, что мы разные, но мы одинаковые. Вот эта вот уникальность каждая наша, да, она похожа. Это тот изюм, наверное, который нужно сохранить, развить, может быть, интерпретировать, донести до урбанизированного человека молодого, да, и донести его с такой позиции, чтобы это было современное. Туннэ ваньмыз кагаз вылын гинэ ай. Тани вӧлдэтӥ кизилиосын сюрес, пыд улын шур. Ӵапак со адямилэсь улонзэ возьматэ. Кутсконаз нуны ветлан гуръёс чузъяськозы, бӧрысь адями быдэ вуэмъя кырӟанъёсты воштӥськозы. Ваньмыз со пӧртэм кылъёсын. Таӵе луонлык кылдӥз «Культурная мозаика» вожвылъяськонын вормемзы, 7000 манет грант утэмзы бӧрсьы. Ну вот сама аппаратура будет стоять у нас здесь, так, аппаратная звука. А вот там дальше будет у нас, тут находиться у нас будет сама студия будет находиться у нас вот здесь. Таиз ини мукетыз клуб. Та проект улсын ик Штанигуртын куара гожтӥсь студия усьтозы. Ӵапак татын ик гожтэмын луозы кема дауръёсын улозы на вашкала но туала кырӟанъёс. Нош быдэсак проект быдэстэмын луыны кулэ тулыс. Анастасия Тутаева, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.